Абон нӕ алӕвӕрдмӕ фӕуазӕг ӕвзонг, рӕсугъд ӕмӕ курдиатджын зарӕггӕнӕг Кӕбулты Анна. Уый нӕ алӕвӕрды фӕлгӕтты фембӕлд скъола-интернаты хистӕркъласонтимӕ. Кӕбулты Анна ахуыр кӕны Цхинвалы музыкалон училищӕйы дирижерон хайады дыккӕгӕм курсы. У бирӕнымӕц фестивальты ӕмӕ конкурсты уӕлахиздзау. Дӕ бон хорз, Анна! Махӕн тынг ӕхсызгон уӕ нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ, уый. Дӕуӕн фембӕлд уыдзӕн скъола-интернаты хистӕркъласонтимӕ. Уыдон дӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Уӕ бон хорз, Сабинӕ, бузныг, кӕй мӕм фӕдзырдтат уӕ алӕвӕрдмӕ. Анна, цӕттӕ дӕ семӕ ӕргомӕй дзурынмӕ? Сас мӕ бон у сын ӕргомӕй жуапп кӕнзӕн сӕ фарстатӕн. Уӕдӕ нӕ мидӕмӕ рахиз, Анна. Анна, дӕ бонтӕ хорз! Мӕ ном Цхуырбаты Олеся. Радзур-ма нын, кӕцы скъола ахуыр кодтай ӕмӕ чи уыдысты дӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ? Уӕ бонтӕ хорз! Ахуыр кодтон Знауыры астӕуккаг скъолайы Цхуырбаты Давиды номыл ӕмӕ мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыдис Цӕгойты Мадинӕ Зауыры чызг. Фыццаг къласӕй цыппӕрӕм къласмӕ ӕмӕ дарддӕр та Къайсинова Ольгӕ Ивановна. Дӕ бонтӕ хорз, Анна! Мӕ ном Устаты Сӕрмӕт. Фылдӕр цы предметтӕ уарзтай ӕмӕ ахуыр кодтай скъолайы? Фылдӕр уарзтон ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ, уый тыххӕй мӕ мӕ мадӕлон ӕвзаг у ӕмӕ адӕймагӕн ӕнцондӕр у йӕхи взаг ахуыр кӕнынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ фылдӕр уарзтон ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Иннӕ предметтӕ дӕр уарзтон, фӕлӕ уыдонӕй уӕлдай та ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ. Ныридӕгӕн ды ахуыр кӕныс Цхинвалы музыкалон училищӕйы. Цы хайады ахуыр кӕныс ӕмӕ чи уыдысты дӕ ахуыргӕнджытӕ? Ахуырджы кӕнын хоровое дирижирование отделение ӕмӕ мӕ ахуыргӕнджытӕ сты Босикова Фатима Павловна, Гагиева Жанна Валерьевна, Кулумбегова Ирина Исидоровна. Дӕ бон хорз, уыдзӕн Тедеты Алинӕ. Фылдӕр цавӕр музыкӕмӕ фӕхъусын байдас? Мӕ профессимӕ гӕсгӕ фылдӕр фӕхъусын классикӕмӕ. Ӕмӕ уый йеддӕмӕ та сценӕмӕ цӕмӕй рахизын, уый тыххӕй сӕ зарджытӕ фӕахуыр кӕнын, у сӕ зарджытӕм фылдӕр, ну, ис зарджытӕ Миягийы зарджытӕ, уыдӕттӕм йеддӕм нӕ хъусын, фӕлӕ мӕнӕ именно патриотическитӕ ахӕм зарджытӕм фӕхъусын. Анна, ӕмӕ дӕ сӕрибор рӕстӕг та куыд ӕрвитыс? Сӕрибор рӕстӕг мын тынг цъус вӕййын байдауы. Мӕ фылдӕр уӕдчыгӕн мӕ сӕрибор рӕстӕг поулӕфын байдауын, цӕмӕй гыццыл димог тынг нагрузкӕйы бын ма сӕуа. Уый тыххӕй Баулӕфын байдон, цӕмӕй дыккаг бон дӕр мӕ бон суа дарддӕр кусгӕ дӕр кӕнын садикы, цӕмӕй уым дӕр сывӕллӕттимӕ дӕр кусын хъӕуы ӕмӕ афтӕ. Ӕмӕ сывӕллӕттимӕ кусын та куыд цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы сывӕллӕттимӕ кусын. Мӕхӕдӕг дӕр многодетный семьяйы схъомыл дӕн. Ма мӕн афтӕ куыд дӕр ӕнцондӕр у семӕ кусын. Уже ахуыр дӕн ӕмӕ уый тыххӕй. Ну, вӕййы афтӕ, ӕмӕ мӕм нӕ хъусын байдайынц, фӕлӕ уӕддӕр сывӕллон уӕддӕр куыддӕр дӕрсыдӕр у. Мӕ хорз у семӕ, нормально мын семӕ кусын. Мадӕн бирӕ хӕлӕрттӕ ис? Хӕлӕрттӕ мын афтӕ нӕ зӕгъдзӕн, что мын бирӕ и, фӕлӕ мын ис хӕлӕрттӕ. Мӕджы уыцы хӕлӕртты хсӕн ахӕм хӕлӕрттӕ кӕд уын исты зынзинады куы уон, исты ӕххуысмӕ куы хъӕуа, уӕд мӕ форсмӕ ӕрболӕн бойдонч. Мӕ хуыцау зӕгъӕд мӕ сымахӕн дӕр ахӕм хӕлӕрттӕ уал кӕмӕндӕр. Мӕнӕн и бирӕ хотӕ ӕмӕ бирӕ ӕфсымӕртӕ ӕмӕ Исты охӕм исты куы вӕййы ӕмӕ мӕ тынг фӕнды кӕмӕндӕр исты зӕгъын, уӕд ӕй мӕ хойӕн зӕгъын бойдон, ма мӕ борафтон бойдон, ма мын зӕгъы, сосорозун куыд кӕнун. Ма уый мидӕг дӕр бузныг хуысуан, афтӕ уыйас бинонтӕ мын кӕй. Анна, дӕхи мидӕг дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы адӕймагы мидӕг дӕр ис минустӕ. Мӕ мӕ мидӕг тауинӕ сӕ мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр хъӕуы тырнын, кӕд исты бӕллиц сӕвӕрдтон, исты цель сӕвӕрдтон мӕ разы, уый тыххӕй уымӕ кусон, кусон мӕхиуыл, цӕмӕйдӕриддӕр уыцы цельмӕ бахӕццӕ уон. Мӕ вӕййы мӕм зивӕгдзинад дӕр бахизын вӕййы, вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр вот ӕви нӕ сӕ зӕрдӕмӕ сту, кӕд исты цель сӕвӕрдтой дӕ разы, уый тыххӕй уымӕ тырной, кусой, цӕмӕй баххӕстой. Абоны бон цы у дӕ иуыл стырдӕр бӕллиц? Мӕ бӕллиц та уый у, мӕ мӕнӕ сӕххӕст сӕ Израилы, Украинӕйы. Ошӕуин афтӕ Израилмӕ ма уым цы мӕгуыр сывӕллӕттӕ ис, уыцы сывӕллӕттӕн баххуыс кӕнин, куыд мӕ бон у, афтӕ. Ома мӕ бӕллиц у, цӕмӕй хӕстытӕ фӕуой, куыд сос тохтӕр уос хуыздӕр. Дӕ бон хорз, Анна. Ӕз дӕн Цхуырбаты Дауыт. Анна, фадат дын куы уайд, уӕд дӕ цардӕй исты фӕивис? Раст дын ӕй куы зӕгъон, уӕд нӕ ницы мӕ фӕнды мӕ сорды фӕивын, уый тыххӕй ма райгуырдтӕн нӕнизӕй, сӕрын ницӕмӕ нӕ риссы, дзӕбӕх дӕн. Уыйас бинонты хсӕн хъомыл кӕнын, тынг хорз ма мын, тынг хорз мад ма мӕм фыд ис, тынг бинонтӕ мын и, ӕмӕ уый тыххӕй бузныг хуыссӕн, хъуаг ницӕмӕй нӕ дӕн. Дӕ бон хорз, Анна. Мӕ ном у Тедеты Анна. Социалон хызӕгтӕм цы цӕстӕй кӕсыс? Социалон хызӕгтӕй ис гӕнӕн райсон пайда дӕр ӕмӕ зиан дӕр, уымӕ гӕсгӕ адӕймаджы куыд пайда кӕна. Дӕ ныййарджыты фӕдзӕхстытӕй иуыл тынгдӕр цы дарыс дӕ зӕрдыл? Мӕ ныййарджыты фӕдзӕхстытӕй фылдӕр дарын мӕ зӕрдыл уый, мӕ рухс хӕссын адӕмӕн. Хуыцауы рухс хӕссын, цӕмӕй хистӕр кары адӕмӕн мӕ бон цы у, уый дӕр лӕггад кӕнын. Цӕмӕй фылдӕр адӕмимӕ фылдӕр фарны мидӕг уон, цӕмӕй уарзон. Мӕ ныййарджыты фӕдзӕхстытӕй фылдӕр мӕ зӕрдыл дарын уый, мӕ адӕм мӕ фылдӕр проявлять кӕнын уарзондзинад ӕмӕ мӕ хистӕр кары адӕмы уважать кӕнын. Зӕгъ-ма мын ӕртӕ миниуӕджы, кӕцытӕй ахуыр кӕныс иуыл тынгдӕр? Уарзондзинад, ныфс ӕмӕ уарзондзинад, фӕлӕ сӕ алкӕмӕй ахсджиагдӕр у уарзондзинад. Путинимӕ фембӕлды фадат дын куы уаид, уӕд ын фыццаг рады цы фарста раттис? Фыццаджыдӕр ын зӕгъин бузныгы ныхӕстӕ. Хӕсты рӕстӕджы нӕ форсмӕ кӕй ӕрбалӕууыди ӕмӕ ерыны онг дӕр нӕ форсмӕ кӕй и. Ӕмӕ мӕ форстатӕ уыдаид ахӕм форсто хӕст кӕд фӕуыджин ӕмӕ Ирыстоны хъӕбултӕ нӕнизӕй кӕд ӕрхӕццӕ уыдысты сӕ бинонтӕм. Дӕ бон хорз, Анна. Мӕ ном Гуырцыты Мадинӕ. Фадат дын куы уаид, уӕд фыццаг рады балцы цы бӕстӕмӕ ацӕуис? Бадтӕн Турциям. Фылдӕр ахӕм турецкий сериалтӕ. Сабийӕ алкӕцы адӕймагӕн дӕр вӕййы цавӕрдӕр фӕндон. Дӕуӕн дӕр уыд ӕццӕн ахӕм? Ӕмӕ кӕд хо, уӕд дын сӕххӕст ис? Раздӕр скъолайы куы, ну, ма скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд-иу цӕботтӕм-ма-иу мын ахуыргӕнӕг истытӕ куы дзырдта, уӕд мӕхимидӕг ӕз дӕр ахуыргӕнӕг куы суин, ӕндӕр зӕн фӕнди тохӕмбӕлдыс мӕ зӕгъӕн фӕрсыс сӕ чи разурдзӕни урок. Ма, ну, точно уж школайы ахуыргӕнӕг не сдӕн, фӕлӕ цоджи райдыдтон ахуыргӕнӕгӕй кусын. Айразмӕ дын президент балӕвар кодта музыкалон инструмент. Пайда дзы кӕныс? Фыццаг Знауыры сценӕйы куы выступ, ну, фыццаг нӕ, фӕлӕ сценӕйы выступать кодтон фарон августы. Ӕмӕ президент дӕр уым уыдис. Алан Эдуардович ма уый фӕстӕ мостӕй расадтӕн площаджы ма азарын кодтой. Площаджы дӕр азарыдтӕн, ма стӕй зарды фӕстӕ рхызтӕн бынмӕ, ма ма федта, ма мын афтӕ загъта, исдӕл дам куы тыхсай, дам-иу мӕнӕн зӕгъ, ма дам куыд нӕ бон, афтӕ дӕм фӕкӕсдзыстӕм. Ма День семьи куы уыдис. Иуӕд нӕм йӕхимӕ фӕзырдтам многодетный семьямӕ, семьяты. Ма уым офтӕ куыддӕр фодот фӕсидзӕн, зӕгъон ын нӕй, уӕддӕр хофтӕ загътой, уӕд загъдом мӕн куыдӕм фӕтыхсы. Уый тыххӕй мӕм нӕ уыдис, ма тынг тыхстӕн дыккаг училище ахуыр кодтон на тот момент уый тыххӕй. Мӕм нӕ уыдис, ма-иу тынг тыхстӕн. Мӕ бон-иу уыди училищейы раздӕр ныццӕуын, ӕмӕ-иу ма заниматься кӕнын. А так мӕнӕ хӕзар мын кодтой, уӕд хӕзар дӕр заниматься кодтон. Вот, ма хъуыдис мӕ инструмент. Ма иу бон босӕттӕн ам зӕгъын. Офтофтӕ зӕгъын хойрад, офтӕ загъта мӕн зӕгъын инструмент хъӕ. Ма дам хорз дам. Офтӕ точно рашыдайт офтӕ. Кӕд ма хъуыды кӕ фонджбун, цыппор фонджбун, офтӕ. Ма мам журынджытӕ инструменттӕм уже амимӕ синкыды зӕгъӕн шаг зӕгъӕн зӕгъӕн шай тынг уже анолзыдтон сын зӕгъон зӕгъӕн уже куыддӕриддӕр мидӕг уыдтӕн зӕгъӕн офтӕ тагъд. Ма офтӕ стӕй босыдтӕн схызтӕн сӕм ма мын ӕй радтой. Фототӕй пайдагӕнгӕйӕ ма ноджыдӕр фӕнды бузныг ныхӕстӕ зӕгъын нӕ президентӕн. Анна, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ фӕсивӕдӕн цы нӕ фаг кӕны, цӕмӕй сӕ фӕндтӕ сӕ къухы ӕфтой? Нӕ фӕсивӕдӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, алы фӕрӕзтӕ ис, цӕмӕй истӕмӕ баххӕст уой. Просто нӕ хъӕуы тырнындзинад, цӕмӕй цӕмӕй исты саразой, тыххӕй ма тырной, тырной ма бадджыкӕн нӕ фӕсивӕдмӕ тауинӕй. Ма уымӕй уӕлдай та уый зӕгъджынӕн ма ну, фӕстӕзад низтӕм нӕуи дӕр, спортӕй дӕр, музыкӕйӕ дӕр Ирыстоны уӕддӕр размӕ кӕнынц. Иу зӕрдӕй сӕ хъӕуы, цӕмӕй сӕхиуыл фылдӕр кусой. Анна, кӕд дӕ ӕфсӕрмы кӕнӕм, уӕддӕр дӕм хотӕм, цӕмӕй нын азарай. Как много лет во мне любовь спала, Мне это слово ни о чем не говорила. Любовь таилась в глубине, она ждала. И вот проснулась и глаза свои открыла. Теперь не я пою, любовь поет. И эта песня в мире эхом отдается. Любовь настала так, как утро настает. Она одна во мне и плачет, и смеется. И вся планета распахнулась для меня. И эта радость, будто солнце не остынет. Не сможешь ты уйти от этого огня. Не спрячешься, не скроешься, любовь тебя настигнет. Браво! Спасибо. Зӕгъ-ма мын, куыд ацыдис уӕ фембӕлд Аннӕимӕ? Тынг джахастис нӕ фембӕлд. Бирӕ тӕмӕнтӕ нын ныууагъта. Тынг джах чызг у. Тынг рӕсугъд зары. Фӕнды мӕ, цӕмӕй йын дарддӕр стыр ӕнтыстытӕ уа. Нӕ фембӕлд ацыди тынг хорз. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Аннӕйӕн Хуыцауы фӕрцы ис тынг рӕсугъд хъӕлӕс. Фӕнды мӕ дарддӕр, цӕмӕй йӕ фӕндтӕ адарддӕр кӕна. Йӕ хъӕлӕс мӕ зӕрдӕйы ныххауди. Хуыцау зӕгъӕд ӕмӕ нӕ фӕсивӕды ахӕм адӕм фылдӕр уа. Анна у тынг рӕсугъд чызг ӕмӕ дзургӕ дӕр дзӕбӕх кӕны. Хуыцау радта дарддӕр ӕнтыст. Анна, радзур-ма мӕн, скъола-интернаты сывӕллӕттимӕ дӕ фембӕлд куыд ацыдис? Скъола-интернаты сывӕллӕттимӕ мӕ фембӕлд ацыдис тынг хорз. Хъарм обстановкӕйы мӕхи се хсӕн фӕхатыдтӕн свободный куыддӕр. Мӕ шы фарстатӕ мӕм радтой, шы фарстатӕн сын жауап раттын, куыд мӕ бон уыди, афтӕ. Стыр бузныг рӕстӕг кӕй ссардтай, мӕнӕн кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр стыр бузныг, кӕй мӕ саккаг кодтат. Аннӕ, сабийӕн алфӕлӕвд. Дӕ бон хорз, Аннӕ. Мӕ ном Тедеты Олеся. Цыкарайы райдыдтай зарын, ӕмӕ дӕ бинонтӕй исчи ма Дӕ бон хорз, Аннӕ.